Langpher constituency arlo Phonglokpet adung Sampathar pu ahavar along Sarthe Ronghang, Rongmekar Rajen Ronghang lapen achor kachebipi ahemrat sai klembangphu Sing Hanse ahin pen ting-eban kerap kepajirdam. Vosik niphai 25 arni kangsam porphai phora achitim malom Sampathar ahavar Sarthe Ronghang, Rongmekar Rajen Ronghang ahem kedamtang Jangmi chiklo niphai 29 arni Bhomta ajo porphai kep ra achitim malom tomon kethe parpik ajok Rajen Ronghang ahem kopai kelangno pen ajok tomon ponpi-etlo. Lapen Rajen Ronghang ahem tomon prapi-et pu arjulongsi Sing Hanse adim aklong pale damsi Rajen Ronghang ahem ting-eban nangpiponji pusi Sing Hanse ahin pen chechak tekangsi Rajen Ronghang atum aphan ning pathe tekang. Lapen halaso ahut lamchak chipi tekangsi ning niphai 25 arni lamchak chepapleng ponlo. Sing Hanse ahin pen ting-eban vet pusitame pi pajir ponlo. Lapen Rajen Ronghang nangpachinidun ateng pulote madu kethe kiding atum ta vangvepinlang lapen madu rat chari asong atum ta vangvepinlang. Rat sai klembangphu Sing Hanse anchot lang lapen Sing Hanse aphan Rajen Ronghang atum ahin pen kachoro pi pajirdam. Lapen Sing Hanse ahin pen nangpachinidun ateng pulote neke madu rat chari asong ta kali lapen madu ajakong pen le kerap ta kali. Nemethang jongjong ahin pensi ting-eban vet pusitame pi pajir ponlo pusi nangpachinidun. Lapen non ephrang kevangjilang pusitame keduk kelak atum aphan sitame cherap chetodunverji pusi nangpachinidun. News report, TK News. Keboi, la-an arni penta lason iphu hepinlang sitame bangso arni nelitum atari arni abangke nelitum ta, tarik arni abangke nelitum ta chepangtheng thekthe-etlo. Antame apor abangke nelitum ta baji kep ra achitim apor nelitum ahem lason mane tomon thepu vangji pu abangke nelitum ta chichininedetlo. Sitame la-an osomar pen nelitum keduk kesung kepholo, bonphit sitame non nelitum aphan alangli Hanse sangho abang ne kerap neliphan nelitum aphan nangkapajir. La ting sitame neli matame odongsi pulo ting sitame nelitum aphan nepilo, nelitum sitame non ke kedo kedamji ba chotun chodangji osomar avarsai asabo do ke, do ke alangli ta nangrap thekthedetlo sitame achituve sitame nelitum aphan nangrap abangke alangliphan ansose Hemphu along, Mukrang along, Rasinja along neli ahirjume hangsi Hanse sangho aphan ansose si pathe padingthunang, ansose alangli nelitum aphan nangparapji aphan ajakong padothunang pusi neli lamthe kangton. Nanglitum labangso arong amen koson iklo? Sarthe Ronghang arong. Sarthe Ronghang. Sampathar Sarthe Ronghang arong. Ante labangso tomon kevang pu alam ilitum dak kethe keding kaprek kaprek atum nanghumri do ma? Ave. Ilitum dak Langpher MAC pusitame. Langpher along MAC sitame vangve, sitame ahok. Sa la Hanse sangho abang te nanghumrivek. Si neliphan hedi. Neli media, non nanglitum asonsi vangsi, media atum vangsi, nelitum aphan sob kadokave ta lahai photo soto ta nangthai ponlo, sitame neliphan non nangkerap pu abangke neli ta choro nangkokpo, alangli Hanse sangho aphan do. Jok ta nerap abang avelang, nepi abang avelang, ajat ta nelitum aphan nangpingkhat nangpilai abang ta avelang. Tame Hanse sangho abang arnisi vanglo, nangpingkhat ne to, ne ting nangpipo. Eban vet no, eplang vet no, plangni vet no, pusitame bang alangli pini sojong, alangli mena si nangchethonlo, neli neke alangliphan ke kurvangthu pusi neli hedi, alangli ansose kepathe kepere, ansose alangli ha mo sarphumen sarphulok achethe padothunang pusi neli Arnam along tame Hemphu Mukrang along tame neli aho vang hangpidunlo. Ronghang arong Sampathar neli vanglo, arjulonglo, dak tomon kethe alam arjulongsi neli vanglo, ma dak Ronghang hem neli lamchak chipi tekanglo. Ok neli ahin pen, neli jongjong, neli kepi pen tame neli ting eplang vet tame ma eban vet tame neli nangpipo pu neli kedamtang ahopta ba 10 din aphrang, neke aphrang neli dak vanglo. Vang pensi neli lamchak chipi tekanglo. Laso neli lamchak ateng pensi neli pini nangchepaprengji aphan vanglo, lasi neli ting la eban tame neli vanglo. Lapen pini labangso akerap kevang along ke neli non politics. Non politics, lake neliphan madu ta kaprek kaprek atum ta neliphan nangpon-e, mane mane atum ke nang-arju tahai, nang neliphan je kopi pensi nangli kerap damlo ma pu ta nang-arju tahai. Tame lake neli non politics, neli jongjong, neli kepi pen, neli isi khei kachinghon, mena jati aphan kachinghon, mena Karbi akhei aphan kachinghon, keduk arat aphan kachinghon, heme jangre arat aphan kachinghon pu ajoine si neli pini labangso Sampathar Ronghang arong, Ronghang hem kachebepi a-Ronghang hem amat neli jongjong neli khei pen neli ting eban neli nangthonlo. Lapen mo ephrang tame neli la-an sose mena khei akesung along neli arjapdunji, mena jati akesung along neli arjapdunji, ephrang kevangbom along sitame. Lasi neli la-an sose nanglitum ajak, nanglitum ahirjume pen, nanglitum kadokave reporter akorte atum pen, ilitum lapu bidi suri chethanpon serai lonang, neli nanglitum aphan ta choro parlo, pini nanglitum apor nangche-endun thek apot, lapen kevangji arni along sitame neli la-an sose, emena khei akesung along neli arjapdun thepji, emena ajati akesung along neli arjapdunji, ahok neli jongjong neli khei neli do-o neli pupe, neli ta dukvok. Puvoiphit sitame neli ta keduk pen chechinisi, kesung pulo tangte madu ta prekpre. Kesung ke, kesung pulo tangte neli kesung ta emena akhei kesunglo, emena Karbi akesunglo neli. Lahai alam neli kamatha kabuji pen ajoksi neli pini, neli ning kangsam lapen neli ilitum a-Karbi akhei aphan kachinghon ajok, ilitum a-Karbi akhei aphan la-an sose ilitum cherap nangji pu kamatha dam pen ajoksi neli kedamtang apor ahut neli lamchak kachepi tekang do. Labangso lamchak ateng pensi neli pini vanglo, neli ting eban neli nangchethonlo. Lalo, labang ke. Nangli rong? Oh, neli abang ke Sing Hanse. Neli rong ke Bombay adoso. Oh, ini nangli kopisi klem-ikbomlo ini ke? Neli non abang ke lapu, actually ke pudamlote rat asai klembang pudet ahenone he. Sitame neli rat asai klembang pu sitame non politics he. Neli ase politics kali. Lalo. Kevangjilang arni nangli kilik along chepate dunji aphan kachesik do ma? Labangso neli ave. Kevangji apor ahut abang neli kilik along chepate dunji aphan labangso a-planning abang ave, a-aim abang ave neli abang ke. Just neli abang ke lalo je khei aphan neli kam klemponji. Rat aphan neli kam klempiponji. Emena Karbi khei aphan neli kam klempiponji. Lapen keduk kelak arat aphan neli kam klempiponji pu laso kematha ajoksi neli pini arni sitame neli jongjong neli khei pen sitame neli kerap nangpajirlo. Vosik niphai 25 arni adap porphai 11 apor malom pen Langhin constituency keparlo Jaipong Higher Secondary School along KSA Jaipong Branch Committee pen chepatirpiponsi Education cum Community Awareness Program kepadopon. Bangso Education Craft Community Awareness kopi apotsi kepado nangkok ma lake kedamtang 2021 lapen 22 apharman kep angdeng mate HSLC asatlang along inut ta ke-undundedet mate 0% kelonglok ajok KSA mate Karbi Lo Charli Asong ahin pen humri damsi non kevangjilang apor ahut koson pensi lo kacharli atum kepaphrangdunji ma pu alam haihui than pachini. Bangso amei along KSA Central Committee President Samson Teron, KSA CC AGS Ajay Rongchehon, KSA CC Organizing Secretary Bidya Sing Engleng, Jaipong Higher Secondary School Principal Biju Wala Laskar, School Management Committee President Deuri Rongphar lapen staff do-an chetongdunsi bangso amei ingsamjin pen pachunponlo. News report, TK News. Ningjedet po. Laso kethekji aphan helo lo charli pemeni. Anke nangtum jongsi bor pathu dam tap rong, nangtum jongsi ha nohok lele, ha langroi langchinglu dam inghan le mam rong pulote konatlo kethek lang ke. Lasi kadokave students atum seta nangtum non next pen dukan itum strict pigi, laso adim lo school along next zero result vangvedet nangji. Zero result kevanglo pulo tangte hopi ki nangtum ta student atum ta. Lapen nangtum lahai amo kevangve akam ke non KSA atum aphan ke nangpen nek lo, itum nangkabisar lo lake, upai ave. Bocok ta kalongle lake. Lapen netum la non nangkepu, netum nangkapere alam pen jongsi, nangtum jongsi mo kethe keding anta akangting atovar dam rong pulote nephan, nekai si juga nangkahan nangkai si nangton thongsiat tame ne chichak. Seta netum nangkapere atovar pateng kedam pen jongsi success vedet pulote netum aphan nangpulo. Netum nangkepu atovar ke lake nangtum a-life along success vekpo, mo arnisi ke nangtum si dak nangpo, nangtum si hapu lam nangphan. Lasi students atum pini pen nangning chipapungnon, lo porhinon, lo thekthe te upai ave. Ne non nangtum aphan dak pen 10 lakh poisa nanglodun tangpo, you go to America. Visa chibonai em ta, plangji ma nangtum, plangple. Without education you cannot. Non nangphan ne hajar hajar poisa nanglonpo, nangtum aphan flight chibook ra nangtum ha Mumbai damtha. Dak pen Mumbai flight ko-an lo. Mumbai pen dak ke 7000 is more than enough. 1 month aphan book lo dak. Nangtum jongsi emergency book lo dak 15, 16,000. Seta nangtum ne nangphan 1 lakh nangpilo nang Mumbai damji do. Laso poisa nangpitang ta nangtum ke flight along ticket ke ansi tek people, you don't have education. Lasi education nangji itum ke, non pen charli peme non, pini pen nangtum mat mat ma lo kachelang, la nangtum aphan, lapen ne pini dak masi nangpukanglo. Matric a-result, nangtum jongsi 85% above kan mate vanthek, I will provide free education, higher secondary science, ne hadak ko, nangtum mat. Non na chini Ne, in my undertaking, there are 20 of course. I did not even ask a single penny from anyone. Lasi, nangtum laso man man ma. If you want to become engineer, if you want to become doctor, one of the best and pioneer college non-science higher secondary ke Hojai along do, Ajmal Foundation atum pen kaselam, Ajmal College. Best result lo pining ke. 145 doctors produce pining dak pen. Ladaksi Karbi Osomar Bahini aphan non akejoi pen admission kepidam 4 lakhs rupees. 2 years aphan inut pen. For one student, they need 4 lakhs rupees. But I intimated to the Ajmal Foundation and they sponsored for two students. And I enrolled them in Ajmal Super 40, Super 40 no. Inut ke engineer si pacharli dunji aphansi admission pen-lo. Inut abang ke medical science si pacharli dunji. So I, in my undertaking, I have enrolled 20 students. Lake ek toka ta nangpi nang, nangpi nangpo aphan chethanlo. Nang jongsi matric along 85 and above percentage jongsi kelonglo pulo tangte, ne dotik ke nangtum aphan nangkopodi det lake ne lake chakang det. If you can, that is fine. Lake political dialogue kali. This is not a political dialogue. Komane ai em ba, moi etu kori dim, hetu kori dim kali lake. Whatever I committed, I will fulfill it. Lapen nelong lason student dote. Lasi pini pen ke nangji chipino. Lo chelang-o, thekthe ason an ke, arju damoi la KSA leader atum along ta theklo, latum along ta theklo an. Kaprek kaprek teacher atum along ta vang. And lahai teacher atum along ta vang-o. Akejoi pen ta nangkhan ari latum. Jongsi poisa nanghang ser pulote, I will pay them. Nanghang ahe latum. La, miss atum dopik, damo, charli damo. Ask for some guide. You never approach them. Damsi damde ke, কেতিয়াবা আহিছে নে student? অহা নাই চাগে। Answer খুজিবলৈ নাহে, malo mistake. Itu student আছে mistake. Nangtum langtha. Tharve athe nang jonghe le chungtung seta, chuar tokte ta arum tor lung le nangkluk le lake. Central Committee, KSA leaders, Rongchehon asangho, Ingleng asangho, Rongphar asangho, Ingleng asangho lethot, lapen pini labangso institution along SMDC president Rongphar asangho, ladak kedo-an a teaching staffs, both senior secondary lapen secondary along kedo-an a teacher staffs atum, ahin ahin pen Karbi Lo Charli Asong along klemrappet nelitum ajirpo jirpi atum pini labangso amei along nangkachetongdun. Lapente pini labangso amei along nelitum laso awareness a program kebi aputhak kapachethangji pu labangso press ajirpo atum pen danglo pini labangso students dak kacharlibom kedo-an alo charli osomar atum mate students atum aphan neli kechengsi Karbi Lo Charli Asong tiripi amei ahin pen nanglitum aphan education ansose achethe, ansose akangtui angdeng pale nang, itum akhei sanam se pachingthur nang pu labangso aseme pensi neli lamthe chengkorilo, kardom. Pini ilitum kadokave ta kachini nangji abang ke lahelo. Isi akhei jongsi chingthurji. Khei kachingthur mane, kukrep bu bama chingthur plur aphan le khei kachingthur pu kali. Nang krep bu bama nang chingthur ba nang khei chingthur dunlo pu la aphan le kachingthur pu kali. Khei kachingthur puke laso akhei atum kecho ahin ta minta dun joklo nangji. Lam kaningje ahin ta thekdunser nangji. Kam keklem ahin ta thekdunser nangji. Ason ason ahin ta itum paphrang dun un-e. Laso kethekdunser, laso chokdunle aphansi kachingthur pu. Lasi pini students atum itum kachini nangji non, nangtum bihek bihek students atum kachini nangji alamthe ke lahelo. First and foremost, kechengsi ke nangli chechini nangji ke nangli life kopi ahormu lo. What is life? What is life? Life pu, kai pu kopi ahormu lo. Hala first chechini nangji. Lale chechinilo pulote nanglitum kachini ason dopikji. What is life? Mate life kopi. Pini Karbi Lo Charli Asong Jaipong Branch Committee atum ahin pen dak Jaipong Higher Secondary School along cherok tok amei mate awareness, education awareness program kapedo pon. Jasemet pen alamthe ke lahelo, non kedamtang HSLC result so satlang lo abang, laso school pen abang itum information kelong lo pen tangte inut ta pass un-edet. Si laso pass un-edet aputhak apot kopi apotsi kepass un-edet ma labangso aputhak apot nelitum dak authority atum sitame nelitum chingki chingvailo, ladak head, principal kadokave atum sitame chingvai sita, problems abang kosonsi ke-solve ji ma non aphrang kevangji aphan nelitum chingvai. So ateng pensi kechengsi step lo students atum aphan, ladak kosonsi class along regular kapidunverji ma lapen class ka-attend dunverji ma, kemesen pen kosonsi kethan ponji ma, labangso aputhak aphansi pisi amei pedo ponlo. Lasi ladak abangke itum kadokave ta chini, pirthe ke itum a-future ke osomar atum henlo. Lapen osomar atum aphan ke itum kachinine ke lahelo. Osomar atum ke bang thekser atum kipu. Osomar aphan jongsi kecheng ako pen jongsi hile jongsi kape-otlo puta atum ke hile a-knowledge puta hile agyan lo dampo. Lapen ladak jongsi ilitum kolom jongsi pe-otlo pulotangte latum ke toklang mate laso ahin kapachingthurji aphan laso agyan laso knowledge abang si alangtum ke enpo. Si kolom ke-otlo pulotangte lake komane aphan kapethiji akam keklem pu, lake phurkimo ketokji akam si klem klem pu. Si pini nelitum kadokave student aphan kipu abang lo, pini pen nangtum kolom ot pemeni, lo tok pemeni, nangtum lo chelang pemeni, kopi di kethan aphansi labangso amei along nelitum bi pon. Lasi kevangjilang abangke Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen sitame ansose ladak Jaipong a-branch pen Salvador a-branch pen ching chelangpet pen kelangdun chariverji aphan Central Committee atum ahin pen sitame atum aphan kaike ta hukum piverpo. Lasi labangso along parents, students lapen teachers along kaike latum angbong coordinate kapidoji aphan sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen nelitum pen kaike ta hukum pi. Jasemet pen Jaipong aphan nelitum ka-advice kangjipo abang nelitum abang kajakong ave, athe nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen ke komane aphan a-guardian kipi aphan a-system abang nelitum sitame ave. Puvoiphit sitame Karbi Lo Charli Asong ahin pen itum ahin pen isi kachiningri kangtung abang ke lahelo. Pini hajat a-society le punon, hajat akhei le punon, pini abang ke science technology adin akai pen apotsi abangphutin, abangphu atum sitame pini science technology alongsi kedongbom akai ahut along ason pini Jaipong ahavar along ason ason pini abang ke matric a-result sitame zero kelongdet abang ke lahai aso isi kachethangklong la government higher secondary an lo non abang aso adim along sitame lason a-result kelong abang ke jasemet pen itum along kedo kachiroktok laso kethek kere mate intellectual atum ko-an ilitum arong along kachelang kekom apotsi lason mandet tahai. Ba kaprek kaprek a-reason, kaprek kaprek a dokok tahai, sitame labangso along pekeng unji ke jasemet pen intellectual atum helo, koselang atum chiningri kang ke lahelo. Nanglitum kethek kere atum an la keduk kelak arat atum aphan bidi keme pira labangso ahavar along ansose toklang ahin ame akar abang apithi aphan itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri tekanglo. Lasi alanglitum pen pra la keduk kelak arat aris osomar atum aphan sitame komane keplang kephi atum sitame, komane kitap dorde, mane bohi dorde sitame alanglitum sitame asap cherap dunji pusi itum ning thelo. Lapuson thotsi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum aphan abang ke pining amat abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong atum pen amatsi nelitum bang ingkoi a-students, aning kere pikpik a-students keduk der student abang ke nelitum ahin pen amatsi lo porhi ponlo. Nelitum a-parents atum pensi kai sisi hanghe, nelitum ahin pensi ningkan hini aphan lo charli aphan nelitum aphan ke higher secondary an ke nelitum pensi chechak dunlo. Lapuson thotsi kemesen kethek nai nai a-students atum aphan ason ason achomar along ason science stream along nelitum super 40 along ason thappi dunlo. Lapuson si along kaprek kaprek college along sitame nelitum thappi dunbomlo. Pen kevangjilang apor abang ke nelitum ansose cherap dunbompo. Lapen pini amei along nelitum chechak kang ke lahelo. Nanglitum a-through pen nelitum chechak kang ke lahelo. La Jaipong Higher Secondary School along class 10 moning ketokji komatne student jongsi ladak student jongsi 85% and above jongsi komatne kelong do pulote inutvet non bang hini non bang kethom lo sita Karbi Lo Charli Asong atum ahin pensi nelitum pensi akejoi pen paporhi pi apot sitame nelitum chechak tekang. Lasi kevangjilang abang ke student atum sitame laso school along kacharli atum sitame ansose aning dunpo pusi nelitum ning thelo. Si kejutsi Jaipong arat atum sitame nanglitum kadokave kacherap nelitum Karbi Lo Charli Asong along kakenangsot pusi nanglitum ha chiningri kang lahelo. Dak kedo riso ejang, dak kedo lo charli osomar atum nanglitum ahin pen lang charli dun pusi ning thelo. Si lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame pini ladak Jaipong Adorsho Higher Secondary School along toklang hino cheroktok amei nangpadolo. Kopi pusi nangpado nangkoklo, athema nelitum theklonglo chinilo je pining HSLC asatlang abang ke labangso school, higher secondary school along abang ke inut ta pass pedetlo. Pulotangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame ning dukpiklo labangso pass pedet ke. Athe nelitum arong arong kaike tame dambomlo je Karbi akhei atum toklang ahin chimung nangji pu lapen nelitum pini dak arjulong pensi nelitum tame ladak ta pining abang un-edetlo pusi kevangjilang arni abang ke nelitum ahin pen abang tame bor-idunlo je awareness nangpilo lapen kevangbom nangtum pini chot kali je kevangjilang arni tame nelitum labangso school along nanghumri bomji. Lasi mo kevangjilang ahin pen abang ke nelitum tame ning thelo je labangso school along 0 percentage kevangvelo lapen ke-ongdung tame kepass mesen mesen a-result si longpon pusi nelitum tame dak pen ning theponlo. News kedo-an, pini labangso Jaipong Adorsho Higher Secondary along klam along arlo along pini KSA Jaipong, KSA committee arlo kedengpon, kedengpon aphuthak neli nangtum aphan aphrangsi ning aklong pen choro parlo. Pini ladak Jaipong Adarsh Higher Secondary School along pini laso asai kedengpon abangke lapuson lo. Je ahok lo, nelitum Jaipong Adarsh High School along pining asengkan asatlang along ke 0% dokok lo. Si laso 0% aphuthak abang ilitum dak lo charli bong marli atum dolo, lapen teacher atum dolo, lapen prai ladak locality arat atum dolo. Lasi kopipi akesung keboi ta ilitum chingki chethanlo, lapen ko ning chethelo, non kevangji arni apor atikula ningkan along sitame labangso school along anse major, mane mesen result kepalong aphan ilitum un an ke bori ponpo lapen KSA atum anse lapen api apo atum anse nangcherap nangchetongdunpo pusi chungrilo lapen ning chethelo lapen ongko non media atum anse nangcherap nangchetongdunpo pusi ning chethelo pas padi kardom. Percent হোৱাৰ কাৰণে যিটো awareness, education awareness programme কৰিলে, সেইটো সঁচাই মই প্ৰশংসা কৰিছোঁ। আৰু ভৱিষ্যতলৈ যাতে এনেদৰে আগবাঢ়ি যাওক আৰু KSA-ও এনেদৰে যিখিনি সমাজৰ প্ৰগতিশীল কামত আগবাঢ়িছে, তেওঁলোকে যাতে ভৱিষ্যতলৈ আগবাঢ়ি যাওক আৰু আমাৰ স্কুলৰো যাতে আগলৈ আৰু ভাল ৰিজাল্ট হয়, তেওঁলোকে আহি এনেদৰে প্ৰগ্ৰেম কৰি পেলাই আমাক উৎসাহিত কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। KSA-ক মই অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ।